Nukingernarsivoq. Naalakkersuisullu maannagaaq angallannermut isumaqatigiissutissaq aaqqiissuteqarfigisariaqaleraat Inatsisartut angallannermut ataatsimiititaliaat isornartorsiuvoq. Innuttaasummi angallannikkut eqqorneqartussat toqqissitsinneqartariaqalermata. Isumaqarpunga maannakkut ulluni makkunani qularnaatimik ilisimatinneqartariaqalersoq inuiaqatigiit sumut killitseqarneranik. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Siullermilli ilisimatissuteqalaassavarput tassa ilanngutassiani atilersuuterput ersertartoq ajoquteqarmat atilersuisinnaanngikkallarpugut, sapinngisannguarpullu tamaat apersorneqartut aqqi nalunaarutigisarumaarsutigiit. Danmarkimi kalaallit ilaat ajornartorsiortut nalunaarusiami saqqummiunneqaqqammersumi Qanoruumi sammisaqattaarparput. Ajornartorsiullu aaqqiiviginiarlugu maanna Danmarkip kommuniini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiivinut kalaallit peqataatitaqalernissaat ilaatigut siunnersuutigineqartoq Folketingimi ilaasortanit ilalernartinneqarpoq. Danmarkimi kalaallinut atugassaritinneqartut pitsaanerulissappata ilaatigut kalaallit nipaat tusarniarneqarnerusariaqartut nalunaarusiortut naliliipput. Og en af de meget konkrete anbefalinger, vi har, det er, at man Kaammattuutsit ersarilluinnartut ilagaat kalaallit kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni sinniisuutitaqalernissaasa nukittorsarneqarnissaa. Taamaalilluni kalaallit qimattatut isigissagaanni immikkut unammilligassaqarsinnaasarneri eqqummaariffigineqarnerulissagaluarpoq. Kalaallillumi nipaat tusarniarneqarnerusariaqartut Folketingimi ilaasortamit ilalerneqarpoq. Danmarkimi inuit assigiinngitsut katitingaasut siunnersuisoqatigiivini kalaallit inissisimasuutitaqannginnerat erloqinartuusoq aamma inassutigineqartoq sulisuutigineqartariaqarpoq, soorunami kalaallit Danmarkimi inuppassuit innuttaaqataagami taakkua nipaat allatulli inissisimatinneqarluni tusarneqartariaqarpoq. Kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni kalaallit aamma ilaasortaatitaqartalernissaannut siunnersuut aamma allamit taperserneqarpoq. Hvis det kan skabe nogle bedre vilkår i forhold til Kalaallinut Danmarkimi najugaqartunut atugassarititanut pitsanngortitsissappat isumassarsiatsialattut nalilersinnaavara. Danmarkimi kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni kalaallit peqataatitaqalissanersut kommunit ataasiakkaat namminneq isummerfigissagaat inatsisitigulli periarfissaqarnersoq nalornissutigineqartoq Danmarkimi kommunit kattuffiata KL-ip KNR-imut oqaatigaa. Jeg synes, det er en god idé, at Grønland bliver repræsenteret. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaat massakkumut naleqqiullugu sinniisuutitaqartarnerat nukittorsarneqalaassappat pitsaassaaq. Isumaqarpungalu ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni ilaasortaatitaqalernissamut isuma pitsaasuusoq. Henriette Berthelsen, ukiorpassuarni kalaallinut ikiortariallinut Qallunaat Nunaanni sullisseqataasimavutit aammalu suli sullisseqataallutit. Ilanngutassiami siunnersuutigineqarpoq uani kalaallit pillugit Qallunaat Nunaanni siunnersuisoqatigiiffinnut, tassami integrationsrådini tassani pineqarluni ilanngunneqarnissaat. Tamanna qanoq piviusorsiortigisoraajuk? Uanga isumaqarpunga taanna piviusorsiortorujussuugaluartoq, apeqqutaaginnarpoq piumassuseqarneri kommunit. Qanoq piumassuseqarneri soorlu? Tassa uanga ukiut arlallit sioqqullugu, kommunit arlallit saaffiginikuuakka taakkua integrationsrådini kalaallinut imaattoqqullugit ilaqartariaqartoq. Kisianni akineqarnanngilangaliinniit. Tassa apeqqutaasorujussuusarami ilaa kommunini aamma allanilu immikkut itsimik imaattoq soqutigisaqarnerit ilaa aamma sammisaqarnerit tamakku apeqqutaassaqigamik. Piumassuseqarneq apeqqutaaginnarpoq uanga isumaga malillugu. Illit ukiorpassuarni Qallunaat Nunaanni soorlu oqaatigereerikkatsitut sullisseqataavutit, tassa ukiut 40 Qallunaat Nunaanniissimavutit. Arlaannik aporfiusinnaasunik kalaallisut uagut isiginninneqarnitsinnut assersuuteqarsinnaavit? Ilaa sorpassuarpassuupput. Taanna ukiut ingerlanerini uanga maligiartornikuuara kalaallinik nikaginninneq, kalaallit sapernerusutut, naleqannginnerusutut, Taamatut isiginnittariaatsit annertoorujussuarnik inuinnarnut sunniuteqartarami. Qanorluunniit inuit ajornartorsiuteqarnatik ila inuugaluarpata. Imaat. Taavami soorlu una integrationsrådimut ilanngukkaluarpat taanna ajornartorsiut tamakkua qangerneqarsisoraagit? Iluaqutaassagaluarami. Tassani uagut sinnerlugit oqaluttoqarsinnaasuuppat taava periarfissat assigiinngitsut ammassagaluaramik. Soorlu uanga nalunngilara nunanut allamiunut aningaasarparparpassuit toqartinneqartarput kisianni uagut nul. Aa. Uagut tuttoqarneq ajorput. Tassa ukiorpassuarni oqarlussiineqartuarpoq, kisiannili oqarputit aamma piumassuseqartoqarnera killeqartoq. Taava qanoq timitalimmik iliuuseqartoqassappat qanoq iliortoqartariaqaraluarpa? Tassa taakkua ila soorlu assersuutigalugu integrationsrådini taakkua oqariartuuteqartartuuppata taakkua taava aamma sunniuteqarsinnaassagaluarpugut kommunini assigiinngitsunilu. Malugineqartalissagaluarpugut uagut ikittuararsuugatta ila 20.000 suunngillat imaat ukua nunamut allamiut qassernera tusind ila akornanni. Taamaattumik pingaarnerpaarpagut tusaaneqarnissarput. Taava naalagaaffeqatigiinni taamatut paaseqatigiilluni ingerlariaqqittoqassappat naalakkersuisoorlu qanoq iliussappat? Uanga isumaga malillugu taanna ikinnerussuteqartutut inissisimaneq taanna orniginartittorujussuuara, uanga isumaga malillugu politikerit, imaat maani naalakkersuisut taavalu aamma Folketingimi ilaasortat taakkua iliuuseqartorujussuusinnaapput taanna orninniarsaralugu, sunniuteqarsinnaapput. Henriette Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Henriette Berthelsen, katsorsaasoq ualeq manna Qanoruumiit apersorneqarpoq. Danmarkimi nunasisut ilanngutitaanissaminnut ministeri, ilanngutitaanissaanut ministeri Inger Støjberg suliaq pillugu oqaaseqarumanngilaq. Sinerissap annersaani silap ajornera pissutigalugu ullumikkut timmisartuussinissat amerlanerit kinguartinneqanngikkunik taamaatiinnartariaqartut Air Greenlandimiit nalunaarutigineqarpoq. Nuup timmisartoqarfiata quasappallaarnera pissutigalugu Nuummiit Nuummullu angalasussat amerlanersaat ullumi taamaatiinnarneqarput. Arlaqartullu qallunaat nunaannut angalasussaagaluit Københavnimi timmisartorsuup angalanissaa pilersaarutaasuniit akunnernik marlunnik kinguartinneqaraluartoq inortorlugu. Ullumikkut angalasussaaluit apuuffissaminnut apuussinnaanngitsut aqagumut pingasunngornermullu apuuffissaanut sapinngisaq tamaat apuunniarneqassasut Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Qaleralinnik suliarineqanngitsunik annissuinermut atatillugu akitsuussiinissamut naalakkersuisut siunnersuutaat KNAPK-mit, SIK-mit kiisalu Sulisitsisut Kattuffianit GE-mit tunuarteqquneqarpoq. Siunnersuut sinerissami qanittumi qaleralinniarnermik equngasumik eqquissaaq. Siunnersuummullu taarsiullugu akileraarussiiniarneq siammaqquneqarpoq, tassa qalerallit sineriassorluni tulaassanut tamanut akileraarut eqquteqqullugu kattuffiit ataatsimoorlutik tusagassiuutitigut taama allagaqarput. Taavalu qulequtaasatsinnut. Angallannikkut isumaqatigiissutissap inissinnissaanut naalakkersuisut paamaarussinerat qatsulluinnarneqarpoq. Ukiortaami kingorna sumiiffiit ilaanni angallassinissamut isumaqatigiissuteqarfiusuni qulimiguulimmik angallassinissat qanoq isikkoqassanersut qularnarpoq. Ukiortaap kingorna sumiiffiit ilaanni qulimiguulinnik angallassinissat qanoq isikkoqarnissaat suli nalunarpoq. Naalakkersuisut nassuiaasariaqalersut Inatsisartut angallannermut ataatsimiititaliaat piumasaqarpoq. Isumaqarpunga maannakkut ulluni makkunani qularnaatsumik ilisimatinneqartariaqalersoq inuiaqatigiit sumut killitseqarneranik. Taamaasilluta aamma inuit innuttaasut toqqissinissaat maannakkut angalaniarnerat tungaatigut taanna isumaqarpunga piffissanngortoq. Qulimiguulinnik angallassinissamut isumaqatigiissuteqarfiusuni ukunaniittuni, tassa Qeqertarsuup Tunuani, Kujataani Narsarsuarmiit kujammut, Tunumilu qulimiguulinnik angallassiffiusuni aappaagumut isumaqatigiissutit suli Naalakkersuisunit aalajangiiffigineqanngillat. Naalakkersuisut una suliassarivaat, aamma naammassisariaqarpaat, nukingernarsuaq Uagullu ataatsimiititaliaminngaanniit aamma maannakkut tassa, soorunami, sumut killitseqarnera, maannakkeqqissaaq piffissami qaninnerpaami paasisariaqarpat isumaqarpunga. Nittartakkakkut billetsinik pisissagaanni tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfiusuni makku siumugassaapput. Ukioq 2016 tamaat billetsinik pisisoqarsinnaanngilaq. Juulliliarsinnaasoqarpoq, juulliliarfigerusutamut kisianni uteriarnissaq, angerlariarnissaq, imaluunniit ilinniarfigisamik uteriarnissaq, taanna massakkumut piffiit ilaanni, ajornartorujussuuvoq pissutigalugu isumaqatigiissuteqartoqarsimanngimmat suli. Tassa juullernissaanut qaammat marluiunnaarpulluunniit. Qanoq inissitseqariaannaava? Tassami soorunami ajornarpara ila takorluussagutsigit, angallanniarnikkut unittoorneq immaqa tikinneqarsinnaavoq ilaatigut. Soorunami taanna anguniarneqanngilaq, aamma anguneqarnissaa uanga soorunami kissaatiginagu ilimagivallaanngilara. Uani oqariartuutigineqartarpoq, aaqqissapput, erniineq. Ila qaqugu kisianni erniinnaava. Tassa taanna maannakkut kipiluttunartua, paasisaqarfigissallugu. Angallanneq pisoq pillugu angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Ilanngutassiami apersorneqarluni oqaaseqartinneqarpoq Inatsisartut angallannermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq Anders Olsen. Nunavummi imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu pimoorussamik sulissutigineqartussanngorpoq. Nunavummi angutit nukappiaqqallu akornanni imminut toquttarneq ima ajornartorsiutaalersimatigaaq pinaveersaartinniarlugu suliaqartussamik ministerimik toqqaasoqarluni. Nunavummi siornatigut naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Paul Ukalik pinaveersaartinniartussatut toqqarneqartoq Nunatsiaq Newsimiit oqaluttuarineqarpoq. Ikioqquneq maanna tusarneqarpoq Nunavumilu siuttuusup Poul Peter Taptunap Nunavummiunut tamanut attuumassutilinnut pisortatigoortumik ajornartorsiutitut suaarutigaa. Taamaammallu Nunavummi peqqinnissamut ministerip Paul Ukalik imminut toquttarneq pillugu pinaveersaartitsinissamut ministerinngortippaa. Suliniummut aallarniutigalugu 25,7 millioner koruunit atorneqassasut siunniunneqarpoq. Siusinnerusukkut Canadami Inatsisartuni ilaasortaasup Jack Anavakip qineqqusaarnermi inuit siuttui tamarmik qaqqat qaaviniit nipituumik nilliasariaqartut kaammattorpai. Tassa naammalerpoq imminut toquttarneq unitsittariaqarpoq. Assit CBC Canadamiit assilisaapput. Canadap kitaani arfernik takornariat 27-nik issisimasoqarluni ippassaq kivimmat maannamut tallimat ajunaartutut nalunaarsorneqarput. Inuit 21 annaanneqarsinnaasimapput napparsimaviliaanneqarsimallutillu. Ajutoorneq illoqarfiup Sofiinup ungasinngisaani pivoq, inullu ataaseq suli maannamut ujaarineqarpoq. Angallat takornariat suna peqqutigalugu kivisimanersoq ilisimaneqanngilaq, suliaq maanna politiinit misissorneqaleruttormat. Ajutoorfiusulli ungasinngisaanniittut malillugit ippassaq ulloq naallugu silaqqissimavoq. Takornariartaat James Whaling Station and Adventure Centresimiit pigineqarpoq. Angallat taassuminnga pigineqartoq 1998-imi aamma ajutoorpoq. Taamani inuit marluk ajunaarput. Afghanistanip avannarpasissuani nuna sajorujussuarpoq. Richterimmi uuttuutaa malillugu nunap sajunnera 7,5-imut uuttuunneqarpoq. Afghanistan kisimi eqqorneqanngilaq, Pakistan aamma Indiami nunap sajunnera malugineqarpoq. Inuppassuillu inuuneranik tamanna naleqarpoq. Inuit ikinnerpaamik hunnorujut ajunaarsimasut ullumi ullup qeqqata missaani nalunaarsorneqarsimammata. Illorpassuillu aseruatitersimammata aqqunartitersimasut napparsimavinni ulapputigineqarput. Maannamut inuit 155 aqqunartitersimasut maanga apuunneqareerput. Taakkunani arnat meeqqallu ilaapput. Inuillu tallimat aqqunartiternermi kingorna ajunaareersimasut maanga apuunneqarput. Nunatta kitaani sineriak ippassaq ullumilu kisimi unerisimanngilaq. Anorersuummi aallaavigigunnagaa Patricia Mexicomi aseruatiteringaatsiarsimavoq. Anorersuaq Patricia sapaatip akunnerata naanerani anorersuartitsisoq ilimagisamiik sakkukinnerugaluartoq innarliingaatsiarsimavoq. Qarsutsinneqarpoq kallerullu innera sumiiffinni arlalinni atorsinnaajunnaarsimalluni. No estamos trabajando, ¿por qué? Takusinnaasassitut sulisinnaanngilagut, suutaarutigeqqavugut, imeq kuussinnaanngilaq, kallerup inneqanngilagut, oqartussat naalagaaffimmeersut assigiinngitsut pingasut suli maanngartitsinngillat, taamaallaat kommunimiit takkupput, puigugaassutut misigivugut. Juullernissaa qilanaarnannguarsi. Aap, nioqqutissat makkua takuneqarsinnaasut pisiniarfinni takussaavallaanngillat. Qaqortumili niuernermik ilinniarfimmi pisiniarfimmiunngorniat pisiniarfinnik nittarsaassimmata alutorsaattoqarpoq. Itum ukuarakkasi silaarutigajaippugut ullaaq iserama. Pisiniarfik Agnetami. Tulluartipput. Nioqqutit pisiniarfimmiunngornianit nittarsaaneqartut ilaat alutorineqarput. Nutaarsiassaarpaseqaaq maani illoqarfimmi. Ernutsiulernikuulluni isit ammarnartorujussuupput. Sammisarivagut tiimitsinni, dekoration soorlu kusassaaneq, pisiniarfiit iluanni kusassaaneq, taavalu produktgenskabi pisiassat sooqqissaarneranik, soorlu atisat sunik akoqarpat, suminngaanneerpat. Taakkuinnaanngillalli. Soorlu polyester eqqarsaatigissagaanni 60 grader tikillugu errerneqarsinnaavoq, eqissinnaanngilaq, panerserneqarsinnaavoq, manissarneqarsinnaavoq, renserneqarsinnaallunilu. Ukua inequnartupilussuupput. Nioqqutissat aamma nittarsaalluarneqartariaqarput. Soorunami pisiniarfimmi iserluni tukattumut iseriminaattarpoq. Taava pingaartinneqartarpoq aamma amerlasuunik kusassarluarneqarluni torersumik isernissaq pingaartitarivarput aamma. Juullernissaa qilanaarnannguarsi. Ullormi tunioraasiffissaq aamma nalliutingajalerpoq. Taava ernuttarput juullisioriartortussaammat sorlaarnaq kjolep tunniunniassavara taamaalillunga. Pisiniarfimmiunngorniat ilinniarnerminnut atatillugu pisiniarfimmik nittarsaassarnertik tulluarsorivara aamma taamatut ilinniutigilluartarpaat. Ilikkagaqaqaanga dekorationit tungaatigut. Ilikkakkakka atorlugit maani kusassaavunga. Uku aki Pisiassalli pisiarinnginnerini misissuilluartariaqarpoq. Massakkut niviarsiaraagami ernuttarput angajulleq. Kjolenik isikka uittorujussuupput. Taava eqqarsarnarluni tullikasiga imaanut karpiaraarigallaruni ikku habitseeraasa ilulleeq inequnaqaaq. Alutornassusii ilanngutassiami takusatsinni pisiniarfiup nittarsaassiffigineqartup saniatigut Brugseni aamma Pisiffik pisiniarfimmiunngornianit 14-iusunit nittarsaassiffigineqarput. Ilanngutassiami oqaaseqartinneqarpoq pisisartoq Bolette Abelsen kiisalu pisiniarfimmiunngorniaq Naja Knudsen. Tassalu uuma sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.